Pnawn da. Angharad Davies dwi'n athro cysylltiol ac ymgynghorydd mewn microbioleg feddygol yn Ysgol Feddygaeth Prifysgol Abertawe ac yn arweinydd arbenigedd haint ymchwil a iechyd a gofal Cymru. Diolch yn fawr iawn i Academi Hywel Teifi am fy ngwahodd i gyflwyno yn yr Eisteddfod Amgen ar gyfraniad Cymru i guro Covid-19, neu Cymru a'r Coronafeirws. Dros yr hanner awr nesaf, mi fyddai'n trafod peth o gefndir y pandemig Covid-19 ac yn ceisio rhoi blas i chi o gyfraniad Cymru i'r ymchwil amdano fo. Pan glywes i gyntaf ym mis Ionawr eleni bod 'na feirws newydd wedi ymddangos yn ninas Wuhan yn China, un o'r pethau cyntaf feddyliais i oedd bod enw Wuhan yn gyfarwydd i ni yma yn Abertawe. Ac fel y gwelwch chi o wefan y brifysgol yma, mae yna gysylltiad ffyniannus rhwng dinasoedd Wuhan ac Abertawe, ac mae'r Ysgol Feddygaeth yn rhan o'r bartneriaeth yma. A'r rheswm am hynny ydy'r gŵr yma, sef y cenhadwr Gruffydd John. Gweinidog i rannu bynwyr yn Abertawe oedd Gruffydd John, ac mae'n cael ei gofio ar y plac glas yma ar gapel Ebenezer heddiw. Aeth Gruffydd John i genhadu i China ym 1855 a bu'n byw yno am dros hanner canrif. Mi sefydlodd ysgolion ac ysbytai yno gan gynnwys yr ysgol gyntaf i ferched yn China ac ysbyty undeb Wuhan. A dyna'r rheswm pam mae Wuhan bellach ydy un o brif ganolfannau meddygol China. Mae Gruffydd John wedi ei gladdu ym mynwent Capel Bethel Sgeti yn Abertawe, rownd y gornel o'n tŷ ni lle dwi'n recordio hwn heddiw. Felly gadewch i ni edrych ar linell amser yr hyn ddigwyddodd yn Wuhan ddiwedd 2019. Dwi wedi nodi mewn coch y dyddiad nodwyd y claf cyntaf efo'r pneumonia newydd od yma ar yr 8 o Ragfyr. Ac o fynd yn ôl, mi ddarganfuwyd bod symptomau y claf hwnnw wedi cychwyn ar y cyntaf o Ragfyr yn ôl cyfnodolyn y Lancet. Trwy fis Rhagfyr wedyn, mi ymddangosodd mwy o'r achosion anarferol yma, nes ar Ionawr y cyntaf, mi wnaeth yr awdurdodau gau y farchnad anifeiliaid yn Wuhan. Erbyn y 4 o Ionawr, mi oedden nhw wedi darganfod mai Coronafeirws oedd achos yr heintiau yma, ac erbyn y 7 o Ionawr, mi oedden nhw wedi disgrifio priodweddau y Coronafeirws newydd. Ar yr 11 o Ionawr, mi oedd yna gofnod o'r dilyniant genetig. Oedd hyn yn bwysig iawn, cos oedd hyn yn golygu bod posib datblygu profion ar ei gyfer o, gan gynnwys yn Ewrop, erbyn deudydd yn ddiweddarach. Erbyn diwedd y mis, mi oedd Sefydliad Iechyd y Byd wedi datgan bod hwn yn argyfwng, yn Public Health Emergency of International Concern, ac ar yr diwrnod olaf o Ionawr, mi nath y corff rhyngwladol CEPI, y Coalition for Epidemic Preparedness Innovations, ariannu ymchwil at frechiad. Ac ar y pwynt yma, doedd dim hyd yn oed enw swyddogol ar y feirws newydd yma. Felly, bod yna bryderon dilys am natur ymateb y gyfundrefn Tsieineaidd ar y dechrau, mae'r amser yma rhwng darganfod haint newydd, darganfod y feirws, cofnodi'r cod genetig a chreu prawf a chychwyn gwaith ar frechlyn yn gwbl rhyfeddol a digynsail. Ar ôl hyn, mi barhaodd pethau i symud yn gyflym iawn. O fewn llai na mis wedyn, mi oedd y feirws wedi cyrraedd Cymru, efo'r achos cyntaf yn Abertawe yn rhywun oedd wedi trafeilio o'r Eidal. Mi ddath yr ail achos yng Nghaerdydd ar y 4 o Fawrth, ac erbyn yr 11 o Fawrth, mi oedd yr haint yn cael ei drosglwyddo yn ardal Caerffili. A dyma'r dyddiad y gwnaeth Sefydliad Iechyd y Byd ddatgan bod hwn yn bandemig. Yn anffodus, canol y mis, mi ddath y marwolaeth cyntaf yng Nghymru yn Wrecsam. Ar yr 20fed, mi gewyd yr ysgolion, a mi ddechreuodd y cyfnod clo pan oedd yna 405 o achosion yng Nghymru ar y 30 o Fawrth. Erbyn diwedd Gorffennaf, pan ydyn ni yn recordio y sgwrs yma, mae yna gyfanswm o dros 17,000 o achosion wedi eu cofnodi yng Nghymru ac yn drist iawn dros 1,500 o farwolaethau. Ac ar draws y byd,
Mae yna bron iawn i 17 miliwn o achosion wedi'u cofnodi a dros 660,000 o farwolaethau. Ac ar draws y byd, mae'r epidemig yn dal i gryfhau ac i gynyddu a mae o yn ei anterth ar hyn o bryd. Mae'r enw Coronafeirws wrth gwrs yn golygu tebyg i goron. Dyma lun dynwyd gan ficrosgop electron sy'n dangos y proteinau yma yn ymestyn o wyneb y feirws. A'r rhain sydd yn rhoi yr argraff o goron, a'r rhain hefyd sy'n glynu at foleciwlau ar wyneb celloedd yn y system resbiradu dynol ac yn golygu bod y feirws yn gallu cael mynediad i'r celloedd. Mae'r teulu Coronafeirws wedi cael ei anwybyddu braidd gan feddygon tan yn ddiweddar, a mae llawer o'r hyn rydyn ni'n wybod amdanyn nhw'n dod o waith y gymuned filfeddygol, gan ei bod nhw'n gyffredin iawn mewn anifeiliaid. Mae'n werth edrych ar y 7 math o Coronafeirws sydd yn heintio pobl. Dyma nhw, maen nhw wedi rhannu y 2 deulu fel petai, yr alpha a'r beta. Mae'r rhai alpha a'r 2 gyntaf yn y rhestr beta yn achosi anwyd cyffredin. Nhw sy'n gyfrifol am ryw 20% o anwydau. A weithiau mewn plant ifanc a'r henoed, maen nhw'n gallu arwain ar pneumonia, ond mae hyn yn anghyffredin. Mae yna beth tystiolaeth yn dod i'r fei rwan, efallai bod immunedd i'r rhain yn gallu amddiffyn rhywfaint rhag effeithiau Covid-19, ond mae angen mwy o ymchwil i ddeall hyn yn well. Wedyn mae SARS-CoV-virus, MERS-CoV-virus neu ffliw camelod a SARS-CoV-2 sydd wrth gwrs yn achosi Covid-19. A mae'r 3 yma yn heintiau mwy difrifol a mi soniai fwy amdanyn nhw mewn eiliad. Yn ddiddorol iawn, mae gwyddonwyr yn awgrymu efallai mae y Coronafeirws OEC43, un o'r rhai sy'n achosi anwyd heddiw, oedd achos y pandemig ffliw Rwsieg gychwynodd ym 1889. Y ffliw Rwsieg oedd y pandemig gwirioneddol byd-eang cyntaf yn sgil datblygiad trafnidiaeth reolaidd rhwng holl gyfandiroedd y byd. Mi ledodd hwn o ganolbarth Asia gan achosi dros filiwn o farwolaethau rhwng 1889 a 1895 mewn 4 ton. Tan yn weddol ddiweddar, mae pobl wedi derbyn mae ffliw oedd yr achos, ond yn 2005 mi ddaeth yna beth tystiolaeth efallai mae Coronafeirws oedd yr achos. Mi ddaeth hyn o ymchwilydd yn astudio y Coronafeirws OEC43 ac yn ei gymharu o efo feirws tebyg iawn mewn gwartheg. Mae'r 2 yn ddisgynyddion i'r un feirws gwreiddiol. A mi allwn nhw weithio allan mae tua 1890 y gwnaeth y 2 straen wahanu i greu straen oedd yn heintio pobl. Ac ar yr un adeg â hyn hefyd, oedd yna haint arall difrifol yn lledu mewn gwartheg ar draws y byd, oedd yn peri'r gwartheg orfod cael ei lladd ar raddfa eang, tebyg i'r sefyllfa efo clwyd traed ar genau yn 2001. A mi fydde hyn wedi bod yn adeg perffaith i feirws arall gael cyfle i neidio o wartheg i bobl. A hefyd, fe yna lawer o ddisgrifiadau o ffliw Rwsieg yn achosi effeithiau niwrolegol mwy tebyg i'r hyn dyn ni'n ei weld efo Covid-19. Os ydych chi eisiau clywed mwy am hanes y ffliw Rwsieg yng Nghymru, yn benodol yn ardal y chwareli, dwi'n eich cymell chi wylio cyflwyniad hynod ddiddorol Elin Thomas yn Gwyl Ffor Arall. Yn hwnnw, mi ddanghosodd hi y toriad yma o bapur newydd y werin am symptomau'r ffliw Rwsieg, a'r hyn dynodd fy sylw i'n syth oedd hyn. Y disgrifiad o golli y synwyr arogli, sy'n wrth gwrs yn cael ei gysylltu mor gryf bellach â Covid-19. Falle na fydd hi byth yn bosib profi ai Coronafeirws oedd achos y ffliw Rwsieg, ond mae'r syniad yn un diddorol iawn. A mae bosib yn y dyfodol y bydd SARS-CoV-2 yn cylchdroi fel rhyw fath o anwyd tebyg i OEC43 heddiw, ond amser yn unig a ddengis hynny. Wedyn ymlaen at SARS. Ymddangosodd SARS, Severe Acute Respiratory Syndrome, yn China yn 2002. O ran feirws, mi oedd yn debyg iawn i SARS-CoV-2, ond yn glinigol oedd yna wahaniaethau pwysig. Er enghraifft, mi oedd tua 10 i 15% oedd yn dal hwn yn anffodus yn marw, ond mi oedd yn cael ei drosglwyddo'n llai hawdd.
Ac un rheswm am hyn oedd nad oedd o'n cael ei drosglwyddo prin o gwbl cyn bod symptomau'n ymddangos sy'n wahanol i Covid-19. Ar draws y byd yn 2002 a 2003, mi gafodd dros 8,000 o bobl eu heintio efo bron i 800 o farwolaethau, ond yna mi ddiflannodd. Wedyn mae MERS, Middle East Respiratory Syndrome. Ymddangosodd hwn gyntaf yn 2012 ym Mheninsula Arabia. A mae hwn yn haint difrifol iawn, sydd yn llad tua treian o'r rheini sy'n ei ddalo. Ond mae o'n gymharol anodd i'w drosglwyddo. Mae'r rhan fwy o bobl sy'n dal hwn yna efo cysylltiad agos â chamelod neu yn weithwyr iechyd sy'n gofalu amdanyn nhw. A mae hwn yn dal o gwmpas a mi ydyn ni'n gorfod edrych allan am hwn pan ddaw bobl i'r ysbyty efo gres ar ôl teithio i'r dwyrain canol. Mae'r graff yma'n dangos yn y bariau glas nifer o'r achosion mewn gwahanol flynyddoedd ers iddo fo ymddangos. Da chi'n gallu gweld buodd yna glwstr o achosion yn Ne Corea yn 2015 ar ôl i rywun ddod nôl o Bahrain. A mi oedd y profiad yna yn allweddol i ymateb cyflym ag effeithlon De Corea y tro yma efo Covid-19. Wel, un peth sy'n gyffredin rhwng y tri feirws yma, SARS, MERS a SARS-CoV-2, ydy bod nhw gyd 'di tarddu o slymod. Mae slymod yn cario sawl gwahanol math o Coronafeirws, a beth sydd wedi digwydd bob tro ydy bod rhain wedi neidio i anifail arall cyn gwneud naid arall eto i bobl. Felly yn achos y SARS cyntaf, yr anifail hwnnw oedd y palm civet, sef rhyw anifail tebyg i gath sy'n byw yn Asia, efo MERS, camelod, a wedyn, dyn ni ddim yn hollol siŵr efo SARS, ond mae'n edrych yn debyg efallai mai trwy'r anifail y pangolin y gnath yr haint symud. Pangolins, wrth gwrs, mae'n fasnach anghyfreithlon yn China am pangolins oherwydd bod eu cen nhw yn cael ei cysidro'n werthfawr ar gyfer meddyginiaethau traddodiadol. Ond di ddim yn hollol sicr beth ddigwyddodd wedyn. Mae rhai gwyddonwyr yn credu falle fod wedi mynd neidio nôl o'r pangolin i'r slymod ac o'r slymod i bobl. Dydy'r llwybrau yma yn fan hyn ddim yn hollol eglur eto a mae ymchwil yn parhau. Wel, yn fan hyn, dwi wedi rhestru 5 cwestiwn pwysig yma epidemiologwyr angen eu hateb yn wyneb epidemig. A dwi am ganolbwyntio am chydig funudau ar y trydydd cwestiwn ynglyn â thriniaeth. Mae hwn yn tueddu i gael llai o sylw yn y wasg na'r cwestiwn brechlyn, ond mae'n bwysig iawn i beidio esgeiluso hwn. A mae'n bwysig cofio bod yna sawl clefyd heintus sydd wedi reoli yn dda iawn, nid efo brechiadau, ond trwy ddatblygiad triniaethau. Ac enghraifft dda o hyn ydy HIV, y pandemig arall gafodd effaith ddinistriol iawn. Mae hwnnw'n dal efo ni, a does dal ddim brechiad ar gael, ond mi rydyn ni yn dod i'w reoli o'n dda rwan efo triniaethau sydd bellach yn hynod effeithiol. Felly rhaid i ni beidio anwybyddu pwysigrwydd y datblygu rhain, a mae yna lawer o waith pwysig wedi bod yn digwydd yng Nghymru yn y maes yma. I edrych yn ôl eto ar y digwyddiad SARS yn 2002, mi oedd hwnnw'n enghraifft o ymateb ymchwil clinigol diffygiol. Er enghraifft, mi gafodd y driniaeth yma ribavirin i ddefnyddio gen lawer ar y pryd, ond wedyn, wrth adolygu'r ymateb i SARS, dyma meddygon yn sylweddoli nad oedd neb ddim callach ar y diwedd oedd wedi gweithio i peidio, gan nad oedd wedi cael ei astudio'n ffurfiol mewn treialon. Felly, pe bai SARS yn ail ymddangos, fydden ni dal ddim yn gwybod a ddylen ni ddefnyddio ribavirin. A dyna pam y tro hwn efo Covid-19 bydd Chris Whitty yn glir iawn yn ei gyfarwyddiadau mewn llythyr i'r gymuned feddygol nad oedd neb i dderbyn triniaethau arbrofol heb fod yn rhan o dreial. Use of treatments outside of a trial is a wasted opportunity to create information that will benefit others. Mae'n deg deud bod Prydain yn un o'r gwledydd sy'n arwain y byd yn y math yma o waith, diolch i'r Gwasanaeth Iechyd Cenedlaethol a rhwydwaith o ganolfannau ymchwil clinigol sy'n gysylltiedig efo, gan gynnwys rhai ar draws Cymru sy'n cael ei rhedeg gan ymchwil iechyd a gofal Cymru. Mae'r treialon clinigol yma fel arfer yn cymryd blynyddoedd i'w sefydlu ac i roi ateb. Ond fel sonies i, y wers ar ôl SARS oedd bod angen cynllunio o flaen llaw ar gyfer ymchwil mewn pandemig, achos fe'i rhy hwyr trio trefnu pethau ar ôl iddo gychwyn.
Ac felly erbyn hyn ym Mhrydain, mae gyda ni'r fath beth a be maen nhw'n ei alw yn hibernating pandemic trials. A be di rhain, di treialon sy'n cael eu cynllunio'n fanwl a'i paratoi o flaen llaw ac yn hollol barod i fynd pan mae pandemig yn taro, ond am addasu rhywfaint ar y driniaeth yn ôl y gofyn. A mae rhai o'r treialon sy'n digwydd yng Nghymru rwan yn rhai o'r natur yma. Mi wnaeth adrannau ymchwil Byrdde Iechyd Cymru ac ymchwil iechyd a gofal Cymru ymateb yn gyflym iawn pam lansiwyd treialon Prydain yn gyntaf. Mi wnaeth y rhan fwyaf o Fyrdde Iechyd Cymru lansio treialon yma cyn dechrau'r cyfnod clo hyd yn oed. Ac o fewn 5 mis, mae Byrdde Iechyd Cymru wedi llwyddo i recriwtio dros 6,000 o gleifion i 57 o dreialon Covid hyd yma. A mae hyn yn gyrhaeddiad sylweddol iawn, a mae cyfraniad y gwasanaeth iechyd a chleifion Cymru sydd wedi cymryd rhan yn y treialon yma yn bwysig iawn i'w gydnabod. Mi oedd y cyflymdra yma yn allweddol. Dyma ddata o Gymru yn dangos mai ym mis Mawrth a dechrau Ebrill oedd y rhan fwyaf o gleifion yma yn yr ysbyty. Ac felly mi oedd e gallu cychwyn yn syth yn holl bwysig. Mae treialon sydd wedi dechrau recriwtio ers hynny wedi methu a chael digon o gleifion i roi ateb i gwestiynau gan bod y niferoedd wedi mynd yn llai a diolch byth am hynny. Y treial sydd wedi cael y mwyaf o sylw ydy hwn, sef Recovery. Hwn ydy'r treial clinigol mwyaf yn y byd i Covid-19. Mae'n digwydd yn y gwasanaeth iechyd ar draws Prydain, a mi oedd Byrdde Iechyd Cymru ymhlith y cyntaf i ddechrau recriwtio i hwn, a rhwngthyn nhw, maen nhw wedi recriwtio cannoedd o gleifion i Recovery. Mae'r sleid yma'n dangos cerrig milltir Recovery hyd yma. Dwi wedi dangos mewn coch y dyddiadau daeth canlyniadau pendant ohono fo, a fel gwelwch chi, mi ddigwyddodd hynny o fewn 3 mis i ddrafftio'r protocol, sydd yn anhygoel o gyflym. Mi ddanghosodd Recovery o fewn 98 diwrnod bod y steroid dexamethasone yn gallu arbed 1 dreian o farwolaethau ymhlith y cleifion mwyaf difrifol wael. A mae hyn yn ganlyniad sylweddol iawn i unrhyw driniaeth. A mi oedd y newyddion yma yn wirioneddol gyffrous. Hwn oedd y tro cyntaf i unrhyw astudiaeth ffeindio triniaeth sy'n gallu atal marwolaethau yn Covid-19. Ac ar ben hynny, yr hyn sy'n mor dda amdano fo ydy bod dexamethasone ar gael yn eang a ddim yn ddrud, felly mi allo fod ar gael ym mhob gwlad ac achub miloedd a miloedd o fywydau ar draws y byd. Ac erbyn yr un noson i'r canlyniad yma gael ei gyhoeddi, mi oedd cleifion ar draws y byd yn elwa o'r driniaeth yma'n syth. Mae'n hawdd anwybyddu canlyniadau negyddol, ond mi oedd y canlyniad negyddol am hydroxychloroquine ar y 5 o Fehefin, dyma'r cyffur yr oedd Trump mor uchel i gloch amdano fo. Mi oedd hyn yn bwysig iawn hefyd, achos roedd cleifion yn arbennig yn America yn gwrthod mynd i mewn i dreialon gan ddeud bod nhw'n mynnu cael Trump's drug. Felly roedd cael prawf cadar nad oedd o'n effeithiol yn bwysig iawn hefyd. A mae gwyddonwyr ar draws y byd yn gytun mai Recovery ydy'r treial clinigol gorau a mwyaf llwyddiannus sydd wedi bod yn rhyngwladol. A mae yna lawer o gamoliaeth gyhoeddus wedi bod i hwn gan gynnwys gan Anthony Fauci sy'n arwain yr ymateb i Covid yn yr Unol Daleithiau. Gwaith arall sy'n digwydd yng Nghymru ydy'r treial yma i edrych ar y defnydd o blasma o gyn-gleifion. Y syniad ydy bod gwaed pobl sydd wedi gwella o Covid-19 efallai a chynhwysion megis gwrthgyrff sydd yn gallu helpu i ymladd y feirws. A mae hon yn hen driniaeth i gyflefydau heintus. Mi gafodd ei ddefnyddio hyd yn oed at ffliw 1918, a mae'n gallu bod yn effeithiol. Mae'n werth nodi yn America bod degau o filoedd o gleifion wedi derbyn y driniaeth yma, ond dyn nhw ddim wedi bod yn rhan o dreial, felly does dim posib deud ydy'r driniaeth wedi bod yn effeithiol, ond mae'r gwaith yma'n mynd rhagddo yng Nghymru. Ac ymchwil pwysig a diddorol arall sydd wedi bod yn digwydd yng Nghymru ydy'r ymchwil am god genetig y feirws. Wrth i'r feirws gael ei atgynhyrchu yn y corff, mae ambell i newid yn codi yn y cod genetig bob yn hyn a hyn. Ac wrth astudio y newidiadau yma, mae'n bosib gweithio allan os ydy 2 feirws o wahanol gleifion neu wahanol rannau o'r wlad yn perthyn yn agos i'w gilydd.
a sut mae'r feirws wedi lledu. A mae Cymru yn un o'r gwledydd sy'n arwain y byd yn y maes yma. Mae dros 6,000 o god genetig o Gymru wedi cael ei hystudio hyd yma, nifer sy'n drydydd yn y byd dim ond i'r Unol Daleithiau a Lloegr. A mae'n enghraifft yn fan hyn, mae pob llinell sy'n mynd ar draws ar y ffigur yma yn cynrychioli llinach arbennig o feirws Covid-19. A mae'r llinachau mwyaf cyffredin ym Mhrydain rwan ar y gwylod ydy'r rhain mewn gwyrdd, ond mae pob un llinell yn cynrychioli llinach sydd wedi cael ei weld ym Mhrydain. A dwi wedi rhoi cylch du rownd yr un melyn yma, da chi'n weld yma. A mae'r map yma, ar y map yma, mae'r cylchoedd ym mhob ardal yn dangos pa linachau o SARS-CoV-2 sydd wedi cael ei darganfod yn y gwahanol ardaloedd. A da chi'n gweld bod y llinach melyn yma ddim ond wedi cael ei ddarganfod yng Ngogledd Cymru a chanolbarth Cymru. Felly mae hwn yn llinach Cymreig o SARS-CoV-2. A mae'n un arall yn fan hyn, dwi wedi rhoi cylch du rownd yr llinach gwyrdd golau yma. A mae hwnnw wedi cael ei ddarganfod dim ond yn ne Cymru a chanolbarth Cymru. Felly mae math yma o waith yn ddiddorol iawn, a da chi hyd yn oed yn medru olrhain lled y feirws o fewn ysbyty drwy ddefnyddio'r technegau yma. Mae'r ffigur yma yn un diddorol a phwysig iawn. Mae hwn yn dangos o ble ddaeth llinachau o SARS-CoV-2 i Prydain. A mae llawer o'r data yn y ffigur yma'n dod o Gymru. Mae'r ffigur yma'n dangos bod dros 1,300 neu 1,300 o achosion o Covid-19 wedi dod i mewn i'r wlad. Hynny ydy, nid un neu ddau neu llond llaw o bobl ddoth â fo i'r wlad a bod wedi lledu wedyn. Mi oedd wedi cael ei fewnforio lawer o weithiau. Mae'r lliw gwyrdd yn cynrychioli'r Eidal ac yn dangos mai o'r Eidal daeth rhan fwyaf o'r achosion cyntaf. Ond yna mae'r lliw coch yn cynrychioli Sbaen ac yn dangos bod tua treian arall o achosion wedi dod yma o Sbaen. A wedyn mae'r lliw glas yn cynrychioli Ffrainc a mi ddoth treian o achosion tua o ddeiti yma o Ffrainc. A mae'r data yma o edrych arno fo'n fwy manwl yn dangos bod mae Prydeinwyr yn dychwelyd adre oedd y rhan fwyaf o'r bobl yma, a mae'n dangos i'r haid gael ei fewnforio i'r wlad yn hwyrach nag oedd pobl wedi ei feddwl. A mae hefyd yn gallu dangos o fynd iddo fo mewn mwy o ddyfnder. Enghraifft, na chafodd y gêm drwg enwog Lerpwl Atletico Madrid fawr ddim effaith ar yr epidemig yn y wlad yma. A bach iawn o achosion ddoth yma yn uniongyrchol o China. A mae gallu cael y fath yma o wybodaeth yn help mawr tuag at ddeall hint yr epidemig. Wel, dwi'n gobeithio mod i wedi rhoi rhyw flas i chi o'r math o waith ymchwil clinigol sydd wedi bod ar droed yng Nghymru gan amlaf y dawel bach yn y cefndir. Hyd yma, mae'r ymchwil feddygol ar Covid-19 sydd wedi dod o Brydain, gan gynnwys Cymru yn rhan sylweddol o hynny, yn cael ei gydnabod yn rhyngwladol ymhlith y gorau a'r mwyaf defnyddiol sydd wedi dod o'r cyfnod yma. Wel, ble nesaf efo Covid-19? Mae pennaeth sefydliad Welcome, Jeremy Farrar, wedi disgrifio effeithiau Covid-19 fel cylchoedd o donau mewn pwll. Yn y canol, mae'r cylch sy'n cael ei achosi gan yr haint ei hun, y salwch a'r marwolaethau o Covid-19. Yr ail gylch ydy'r effeithiau anuniongyrchol ar iechyd, trwy ohirio triniaethau eraill, plant yn colli allan ar frethiadau oed i'r rhaglenni sgrinio cancer. Bythefnos yn ôl, cyhoeddodd Sefydliad Iechyd y Byd adroddiad yn mynegu pryder bod 80 miliwn o blant o dan 1 oed mewn peryg o ddal heintiau y gellid eu hatal nhw drwy frechu, am bod rhaglenni brechu gwledydd ar draws y byd wedi cael ei amharu gan Covid-19. Ac yn ôl Sefydliad Iechyd y Byd, gallai hyn greu mwy o salwch a dioddefaint na Covid-19 ei hun. Y trydydd cylch ydy'r effeithiau ar yr economi, addysg a diweithra fydd yn taro'r difreintiedig weitha ac yn cynyddu maint y gargendor rhwng y tlawd a'r cyfoethog. Mae allu gybydd plant yn rhybuddio bod addysg 1 biliwn o blant wedi ei atal gan Covid-19
a gallai 10 miliwn o blant yn enwedig merched fyth ddychwelyd at eu haddysg nhw wedyn ar gyfwng addysgol gwirioneddol. Ar pedwerydd cylch, yn nelwedd phara, ydy'r dylanwad ar ddaear wleidyddiaeth neu geopolitics. Sut mae gwledydd yn mynd i gyd ymweithio neu beidio wrth ymateb ar her. Rhywbeth all ddiffinio y berthynas rhwng gwledydd am genhedlaeth neu fwy. Ac at hyn, mae'n holl bwysig mwyn pawb ohono ni bod triniaethau a brethiadau yn cael eu rhannu'n deg rhwng bob gwlad. Fedrith yr un wlad ddod allan o hyn ar ei phen ei hun, mae'n rhaid i wledydd gydweithio. Mae'r broblem o sut i ymateb i Covid-19 yn cael ei ffortreadu fel un wyddonol neu feddygol, ond mewn gwirionedd, problemau moesol sydd yma, mater sydd o gloriannu gwahanol bethau yn erbyn ei gilydd, marwolaethau o Covid-19 yn erbyn marwolaethau eraill yn sgil yr ymateb, addysg plant a phobl ifanc, swyddi. Mater mewn gwirionedd i gymdeithas ddylai fod i benderfynu'r blaenoriaethau a be ydy'r cyfaddawdau mwyaf derbyniol. Wel, felly mae'n hawdd ymgolli yn rhychineb Covid-19, ond mae gwir angen i ni feddwl yn ehangach eto. O blith y 10 her fwyaf i iechyd y byd yn ôl y sefydliad iechyd y byd llynedd, mae'n werth nodi bod 6 ohonyn nhw ymwneud â chlefydau heintus, mae Coronafeirws yn hytrach na ffliw oedd y pandemig yn y diwedd. Dwi eisiau tynnu'ch sylw chi'n arbennig at ymwrthiad gwrthfeotig, sydd yn bandemig arall tawel sy'n symud yn fwy ara, ond allai fod ag oblygiadau mwy pellgyrraeddol hyd yn oed na Covid yn y tymor hir. Mi ydyn ni wedi cael amryw o rybuddion eisoes yn y ganrif yma. Os nad oedd SARS a MERS yn ddigon, rhybudd arall oedd yr epidemig o Ebola yng Ngorllewin Affrica yn 2014. Mi ddigwyddodd yr epidemig yma yn Guinea, Sierra Leone a Liberia, gwledydd lle nad oes gymaint hynny o fynd a dod iddyn nhw o Ewrop. Ond mi fu ond y dim i Ebola gael gafael go iawn yn Nigeria, gwlad fwyaf poblog o Affrica, sydd yn ganolfan i deithwyr rhyngwladol. A phetai hynny wedi digwydd, mi allai'r stori fod dipyn yn wahanol. Pe bai hi ddim am y meddyg arbennig yma, Dr. Ameo Adadefo, mi fyddai'n debygol iawn fysa hyn wedi digwydd. Dr. Adadefo ddaru ddarganfod y claf cyntaf yn Nigeria efo Ebola, sef diplomat o Liberia. Roedd pawb arall yn dweud mai malaria oedd arno fo, a mi ddaeth Dr. Adadefo dan bwysau mawr iawn i'w ryddhau o'r ysbyty. Mi nath Llywodraeth Liberia fygwth mynd â hi'r llys hyd yn oed am ei gadw yn yr ysbyty yn erbyn ei ewyllys, ond mi wrthododd hi. Mi nath un diplomat yma heintio 20 person i gyd, a dim ond drwy safiad Dr. Adadefo gwnaeth Nigeria osgoi epidemig allai fod wedi bod yn hollol drychinebus. Yn anffodus, mi wnaeth hi ei hun ddal yr haint gan y claf yma, ac yn drist iawn mi fu hi'n farw. Bod Ebola yn haint hollol wahanol i Covid, MERS a SARS, mi fyddai epidemig yn Nigeria wedi bod yn beryglus iawn i weddill y byd hefyd. Ac os meddyliwn ni am Ebola efo'i gyfradd marwolaethau o 70%, MERS ar 33%, neu ffliw 1918 oedd yn lladd plant a phobl ifanc yn aml, mae'n bosib gweld, mor ofnadwy ydy'r sefyllfa Covid-19, gallai hyn fod yn waith byth y tro nesaf. Mewn byd lle mae teithio rhyngwladol mor hawdd a mor gyffredin, mae haint wrth gwrs yn gallu lledu ar draws y byd mewn oriau. Mae'r map yma'n dangos yr holl lefydd lle bydd o hen nain yn ei bywyd. Dwi ddim yn credu iddi rioed deithio ymhellach na Lerpwl o'i cartref y metws Gwerfyl Goch. Dyma fap yn dangos i ble aeth fy nain. Mi oedd hi wedi bod ar ei gwylio i Ewrop lond llaw o weithiau, ond roedd rhan fwyaf o'i theithiau hi yn disgyn i bererindodau rheolaidd iawn yn wythnos cyntaf mis Awst i'r de a'r gogledd o Gymru bob yn ail. A dyma fap sy'n dangos lle aeth fy mam. Mi nath hi drafeilio go eang o fewn Ewrop a ychydig o lefydd pellach yn fwy diweddar. A dyma lle dwi wedi trafeilio. Felly o fewn cam mlynedd, mae patrymau symudiadau pobl ar draws y byd wedi traws newid, ond yn y cyfamser mae clefydau heintus newydd yn dal i ymddangos.
Dwi am orffen drwy fynd yn ôl at bandemig 1890. Dyma ddyfyniad o'r Genedl Gymreig ym 1891, sydd i weld ymlog Elin Thomas ar wefan Merched Chwarel. Pan y clywsom gyntaf fod y clefyd yn gwneud difrod mawr yn y dwyrain pell, yr oedden ni yn y wlad hon yn tueddu i ddiystyru a gwawdio y syniad fod clefyd o'r natur hwn, di fod annwyd cyffredin fel y tybiam ar y pryd, yn peri y fath ddifrod anghysur ag ofn. Ymledodd yr haint gyda chyflymder i wahanol wledydd ac yn fuan clywsom ei fod yn anrheithio Paris a Berlin. Yna cawsom brofi ei ymosodiadau yn y wlad hon ac mewn byr amser ymledodd dros bob parth o'r wlad gan ymosod ar bob oed a sefyllfa. Nid anhwylder dibwys ac unrhyw ddiystyried oedd. Wel, mi allai hwn yn hawdd fod yn ddyfyniad o 2020 yn gallai. Does na ddim byd newydd o dan hael nag oes, ac yn sicr ddim efo lled clefydau heintus. Y cwestiwn ydy, a allwn ni ddysgu'r wers o Covid-19 bod yn rhaid i ni gymryd clefydau heintus o ddifri. Mae angen i ni ail feddwl am sut rydyn ni'n byw ac yn paratoi atyn nhw, mwyn bod yn fwy parod y tro nesaf. Mae arbenigwyr mewn iechyd byd eang yn gytun ar un peth, sef bod angen cryfhau'n sefydliadau rhyngwladol ni, i'n helpu ni wynebu heriau nid yn unig fel clefydau heintus, ond hefyd newid hinsawdd ac ymwrthedd gwrthfiotig, sydd hefyd angen datrysiadau sy'n croesi ffiniau daearyddol. Mi allwn ni ymfalchio yn yr hyn mae Cymru wedi gyflawni yn ystod y cyfnod yma. Diolch yn fawr iawn am eich sylw.